Minum air lagi. Nah, tuang airnya. Gini. Nah, gitu lah. Nah, tengok kakak. Nah, kakak pandai buang air. Jangan disiram. Dua belas kurang seperempat. Jalan. Dinginnya. Itu kedinginan nih. Nah, jalan sama Abi, Jalan sama Abi. Tengok. Itu kakaknya tuh pandai berenang. Udah ya, udah dingin yuk. Naik. Gini. Enggak. Bobo. Ini cantik dia bobo. Dadah Umi dulu. Dadah Umi. Dadah. Jalan dulu. Enggak mau dia nih bebek. Udah jalan. Jalanlah. Pegang kakak. Dapat kakak. Ayo beda kakak. Pijit.